Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo. Bo khe taoh saroi ni khupo se, bo taoh saroi ni khupo khe, chongsi yo CPIM bai, akhe Congress rao brang pal ong ha hing ye jut hing ye si ou, mami hing khe BJP no mchemnai ni baoh panda wo tini yo CPM bai Congress rao pal ong ye, tini yo batai ni hing ye zai onglaipai ha. Bo bataimo ni bsing yo CPM rao pho no tini yo list rao digla ripai ha, akhe Congress rao pho no tini yo brao ni mmung le zai ongkhouh ya kho, are pho brao ni baoh panda wo zaga bukcha bukcha khe khe tong yag ou. Congress rao ni khe brouh ni mmung sole mkhaih ya kho khe ye tini yo khe ye tong yag ha. Are bo ye tre boro wo chung nai naima khe, CPM rao bangthaoh khe boro bahcha ou, akhe Congress rao no khe bo le tini yo 15 ta seat khe ye ri yag ou. Bo 15 ta seat wo Congress rao khe batai nai, akhe je batai thing yo boro list number 1 ni ching yo theka theka khe pah ri ye bo video wo nang srai srai khe nuhmaimo khe ri tong ou, CPI rao baoh panda wo, akhe Congress ni pho no spo spo mmung boro wo ri ye tong ou. Are bo ye boro chung nangthaohmo khe nuhmo le, bangma chung nuh ha, candidate ta chung nuh ha, boro list khe chung CPIM ching yo pho, akhe kcham pho no maising phi ou ada khe, are phi pho no tini yo chung Kanchanpur constituency bai Santi Bazar ni constituency wo khe chung boro srai srai khe chung nuhmai ou, chini Bru ni bsing yo khe candidate ta no ong ye thanng ha, kenoi noi, boro wo chung srai srai khe nuh ye tongmai ou, Santi Bazar ni constituency wo khe, Satyajit Reang yag ou, Kanchanpur constituency yo khe Rajendra Reang. Akhe joto suh bai video no nai ye tongnai rao no, nono khakchangmo yaphaih phi ou, tre video kta mai saonai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong di.